Ленинградты көренім, мақтанышым сен едін. Нева өзенін сүйкімді бұлағындай көремін. Көпіріне қарасам, көмкерген су көлемін. Өркеш, өркеш жарасқан, шоқылардай дер едім. Сапырылған көк теніс, шымылдарып кемірін. Шамы күндей жайнаған, аспанға үйлер бойлаған. Арқа тұтып алыста, айбыным деп ойлағам. Жасағам жоқ өмірді, жау сойқанын көргелі. Түккенім жоқ терімді, шер қылғалы кеудені. Жасалған жоқ салтанат, жаудың болуға ермегі. Жауда қалып Ленинград, жаралған жоқ көңгілі. Жасағамын өмірді, жау біткенді жеңгілі. Саудыратып сүйегін, топпыраққа көмгілі. Қазақстан жерінен тұтағандай елкегі. Жолды кернеп қол кетті, сендерге дем бергілі. Невалабын құрындар, Ленинградтың ерлері. Қарсаттанды жауға жұрт, көтерілді қалын ел. Жау батпаны жатыр деп, қайысқан жоқ біздің бе. Тірек болған еліме, туым едің сен алғаш. Ленинград түн төрене, жау аяғын сал алмас.